IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naisayangkat ti public hearing mainag iti may patungpal at tourism code iti Ciudad ti Laoag kas pasat ti panangpabilag iti industriya ti turismo ken panampasaya at kadig iti serbisyo para kadig iti bisita ken agnegosyo iti Ciudad. Kinumpirmanan ni Sangguniang Panlusod Member Bjorn Lau, Chairman ti Committee on Tourism, anaangay tinaso a public hearing ang nakipagpasitan digiti no duma-duma stakeholders manipod iti tourism sector. Sigon ko ni Konsehal Lau, babayan iti tourism code ket mo ornos ken may palawa digiti paganurutan ken programa amang suporta iti panakapasaya at ti turismo iti syudad. Inayon na aday ito ikat may sawagas tapno maproteharan ken mapabilag pay digiti lokal a negosyo anakay batay iti turismo. Inlawlawag na pay nga ti proposed tourism code ket mangipay iti adda nga oportunidad para kadigiti hotel ken dadumang pay a tourism related establishments babayan ti panakapapintas digiti serbisyo panangitag ay iti kalidad ti panagserbi ken panang suporta iti sustainable tourism iti syudad. Yes, apo, maragsakan tinumutibiyang na angayan dito committee ay ti public hearing na apo dito ipaspasata yung first apo nga tourism code iti Ciudad ti Laoag ket nakapimpintas launay apo iti napasamak ti dikalman ta nabinsang-binsang apo na mesa-mesa line apo iti dating code apo ket awat aray dating gundaway yan apo nga thank you met apo kadigitay imay apo nga stakeholders tayo Mahinagiti da ito'y nagsasarunumet digiti sumagmamano ang nakipagpartisipar iti hearing anang ipaay kadigiti suwestyon ken komentaryo tapno masigurado amayan natop ti may patungpal nga ordinansa kadigiti kasapulan ti tourism industry ken ti umili such as ada po ito ada imay apo ni EOT ni DTI ken digiti na dumaduma apo nga hotels apo ken digiti na dumaduma pa nga tourism stakeholders tayo apo adu apo dito nga tourism tayo apo ket mainayon ton apo dito ecotourism, agritourism, kente sports tourism apo iti Ciudad ti Laoag nga nabayagin apo nga dapat kumaadamit kastoy tayon tata apo marikrik natin ngamin ti tinaduma-duma iti krisis di ngamin ket nakarigrigat apo ti aga invite no kasanuti nga ag-invite tata apo narigat so masapol tayo met apo agpanunot isabali nga pag inggesan or pag-invitean tayo tapno mas enticing apo iti o iumay da iti syudad tayo nga Laoag such as kita nyo dati apo kabaro apo nga sports tourism na angay apo iti Luzon Tour of Luzon. So imagine that manong nga tao apo ti imay ditoy limabas dalang apo yung ti revenue apo ket imay da ditoy naghotel da ditoy nanganda ditoy apo. So kasi apo iti panpanunutan tayo tapno na pimpintas apo iti revenue nga mapasikan net lang iti syudad tayo nga Laoag. kabayatan na in panamnama ti konseho ti syudad ababayan iti tourism code ket adadapay adumakkel ti turismo iti Laoag ken makatulong iti panagduras ti lokal nga ekonomiya ken panakaypaay ti trabaho kadigiti residente. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.